Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, neɣ tawriqt-agi Beddemma, ara d-yawin ɣef wacu i d-tewwi ass-akini tɣamsa, mbeɛd timlilit i d-yellan iḍelli dagi deg unnar umenzu n Nuvember n Tizi Uzzu, gar terbaɛt n JSK akked l'Entente n Sṭif, ifuken akken teẓram ulac ar ulac gar-asent, d yiwet temlilit tecbeḥ cwiya, grosso modo, d lɛali-tt. D acu kan, akken ulac iswiyen, ixuṣṣ-itt mmelḥ ṭṭɛam, akken qqaren. Donc, nenna-yas ad d-nawi d acu, amek i twala tɣamsa. Lḥaqiqa, taɣamsa tebḍa ɣef temsalt-akini. Sin yiǧurnanen kan, neɣ sin yeɣmisen, kul yiwen amek i iwala tamsalt. Ad nebdu s Compétition. Compétition, akka i d-twalim ɣer deffir-i, ad t-id-nbeggen, anda ketben-d belli prometteur malgré tout, lmeɛna-s, akken yebɣu yili lḥal, la JSK turar akken dayen yella lfal ar zdat, lfal lɛali ar zdat. Di lweqt ideg, di tama nniḍen, ayen i d-yewwi di tama-s Le Buteur, akka d-twalim dakini, les Kabyles pas convaincants, lmeɛna-s, am akkenni ur d-wekkden ara mliḥ tarbaɛt akkenni n la JSK. Ad nuɣal ihi ɣer Compétition, Compétition développin daxel, d acu i développin, les pages internes, akka tettwalim, nnan-d ayen d-yerran lwelha-nsen tamezwarut, nnan-ak Ben Saḥa fait taire ses détracteurs, xaṭer Ben Saḥa d yiwen umyurar i yuraren akken iwata iḍelli, ladɣa akka t-id-wwin dakini di Compétition. I tama nniḍen, wwin-d ɣef zzɛaf i zeɛfen yimḍebbren n la JSK contre l'arbitre Mass Saɛidi, imi iḥeṛṛem tarbaɛt n la JSK, iḥeṛṛem-itt s yiwen upinalti, dɣa imi sɣeḍlen les défenseurs n Sṭif, sɣeḍlen Ben Saḥa di les 18 mètres, normalement c'est un penalty. Malheureusement, ur t-id-yefki ara Mass Saɛidi i terbaɛt n la JSK. Ah, voilà. Donc, ad s-necfu i Mass Saɛidi, d acu diɣen i zemren ad xedmen ɣir ad zeɛfen neɣ ad cetkin, mais d waki l'arbitrage akka i le monde entier, mačči ḥaca kan dakini ɣur-neɣ. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, d ayen i d-wwin akka dakini, Mellal sera appelé à rendre des comptes, le conseil d'administration lance l'audit. Ɛla ḥsab n aɣmis akini n Compétition, yenna-d belli, ɛla ḥsab une source responsable la JSK, ɛla ḥsab-nsen, nnan-ak belli imḍebbren n la JSK xeyyren-d yiwet n terbaɛt d'experts comptables bac akkenni ad xeẓren akkit ɣer wanda qqlen, amek i d-kecmen, amek i ttwaṣerrfen yidrimen, ladɣa di lweqt ideg iɛedda Mass Crif Mellal ɣef uqerruy n la JSK. Donc, wakini, c'est un autre sujet i fi i terra lwelha-s tɣamsa ass-akini. Ad nuɣal ɣer Le Buteur, nniɣ-awen, akka wen-id-nniɣ, Le Buteur, netta iwala belli ur s-teɛǧib ara mliḥ, enfin, les journalistes-ines ur s-neɛǧiben ara mliḥ lɛeb i turar la JSK, les Kabyles pas convaincants. Di les pages développement daxel, bien sûr, wwin diɣenni anda ketben-d la JSK cale d'entrée, tekkali d'entrée la JSK. Wwin-d meɛna diɣenni, steqsan-d Ben Saḥa, anda i d-yenna belli le match i d-iteddun contre Lemdeyya, match retard, ara d-yilin ass n 2 novembre akini. Donc, ad ad d-rattrapin, meɛna-s ad d-rebḥen di Lemdeyya, d ayen i nessaram, awi-d ukan. Ma wwin diɣenni awal ɣef Buɛli, anda i d-nnan belli ssmana-yakini ara t-awin ad idawi, ad yexdem l'opération, u ad idawi di asbiṭar dihina, donc di Dduḥa normalement. Voilà d acu i d-wwin ass-akini yiɣmisen. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, bien sûr, d tamettant n Serbaḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, yettwaneḍlen iḍelli di tmeqbert n Sidi Yeḥya di Lezzayer Tamaneɣt. Aṭas n wid i s-yerran tajmilt, ama d les sportifs, ama d les organisations sportives, la FAF, la Ligue, akked d wid i t-issnen, imyuraren i d wi yelɛeb, ula d aselway n tegduda, Ɛebdelmaǧid Tebboune, ula d netta yerra-yas tajmilt, un message de condoléances i la famille-ines. Donc, wwin-d ɣef wayakini, gar wayen les messages i d-wwin, akka d-tettwalim dakini, wwin-d les messages i yexdem Xalef, anda i s-yenna: "L'Algérie perd un de ses nobles enfants. Assad, il était l'ennemi du gars qui ne travaille pas." Contre wid ur ixeddmen ara, xaṭer Ɛeṣṣad, akken teẓram, yurar di Lqebba, Serbaḥ ula d netta yurar di Lqebba. Fergani yesmekta-d timlilit-nni i d-yellan di Dijon, anda, akken teẓram, Rubac n Lalman, la RFA imir, mačči tura Lalman, la RFA, la République fédérale allemande, i teswiɛt-nni, mazal ur dduklent ara tmura n Lalman imir, anda Rubac, malgré akken i ɣezzif 2 lmitrat, meɛna ur ssawḍen ara ad as-id-awin le but i Serbaḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, d tajmilt as-rran, ad d-smektiɣ kan iḍelli dagi deg unnar umenzu n novembre, rran-as tajmilt s yiwet n dqiqa n tsusmi. Mazal ar tura akkagi di les réseaux sociaux, aṭas i d-ismektayen, ama d les vidéos, ama d les photos n Serbaḥ, d yiwen umyurar ifazen yellan di la JSK di 72 armi d 80, yewwi quatre championnats, yewwi une coupe de la JSK, tayeḍ yewwi-tt akked le RCK Lqebba. D yiwen umyurar i yuraren 62 iberdan d terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-nawi awal ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer tulawin i yettwablukin dihina di Sudan, ruḥent bac ad urarent ass n 23 tuber akini dihina, meɛna blukint dinna, ur urarent, ur dduqqilent, meɛna ass-akini la FAF tbeggen-d deg yiwen ulɣu belli ass-akini ara d-tuɣal terbaɛt taɣelnawt s yiwen un vol spécial n Air Algérie, ufan-d ttawil. Akken teẓram, i Sudan yeḍra-d un coup d'État, mbeɛd ḥebsent akk tmesrifgin, u mbeɛd d ayen yeǧǧan timyurarin n tmurt n Lezzayer blukint dihina, ur d-qqilent ara, ur ufant ara amek ara d-uɣalent. Ami tura xedmen-asent un vol spécial bac ad d-uɣalent, ncallah ad ssiwḍent bxir wa ɛla xir. D acu nniḍen i f ara d-nawi, balak ɣef les réseaux sociaux, i les réseaux sociaux mazal yettkemmil yir lhedra, yir awal, les fake news d wayen nniḍen. Teffeɣ-d yiwet tteswira ass-akini, iḍelli lḥaqiqa tameddit, akked wass-akini, anda d-yettbin Ǧaɛfer Ayt Mulud akked Nadir Bouznad, donc yiwen président du CSA akked le secrétaire général de la JSK, anda beggnen-d s tteswira-yakini belli kulci yetteddu akken iwata di la JSK, ur d-yelli wayen n diri wway gar-asen, i lweqt ideg yiwet la page, umbeɛd i partajent tiyiḍ am nutenti, yettwassnen, isallen, yir isallen n la JSK, nekk akka i s-semmaɣ deg zik, i d-idénoncer même Denis Lavagne, tettkemmil i lekdubat-ines, teskiddib, nekki skaddben-d fell-i, nettat akked JSK seule contre tous, d ayfi i tegzem ɣur-i, ticki ad yeskiddeb fell-ak yiwen, ur tettɛawadeḍ ara ad tamneḍ. Donc, c'est une mise en garde, ula d kunwi, d ass-nwen ad skiddben fell-awen, ad diɣenni skiddiben, d tagi i d lḥirfa-nsen, les manipulations, lekdeb, le mensonge, nniɣ-t-id acḥal d abrid, lekdeb, kulci yettsemmiḥ-it Rebbi, ḥaca lekdeb. Lekdeb, akeddab ur s-yettsemmiḥ ara, xas ad s-tsemḥeḍ keččini, ur s-yettsemmiḥ ara, axaṭer lekdeb yesbeddil leḥwayeǧ aṭas, akken tebɣuḍ ad t-id-rattrapiḍ, ur tessawḍeḍ ara. Voilà. Donc, ur skiddibet ara, ur smeḥsiset ara i wid yeskiddiben. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad nfakket ihi akkagi. Ad nuɣal tameddit-akini s le bilan akkit n la journée, xaṭer tteddunt akkagi tura snat temliliyin, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, tteddunt, mazal ur fukkent ara, qrib ad fakkent normalement, yiwen lmatch ifuk, Paradou attan terbeḥ-d di Lmuludya n Wehran, rebɛa yiswiyen ɣer sin, niqal terbeḥ 3-0, mbeɛd 3-1, mbeɛd teqqel 4-2 i d-terbeḥ Lparadou di Wehran. Voilà. Ilaq ad teẓrem, ma d l'USMA, l'USMA nettat mazal tettkemmil akkagi lmatch, mazal, imahat tura ifak, rebɛa yiswiyen ar ulac i tekrazi terbaɛt n RC Arba i d-yulin aseggas-akini, akken teẓram, mazal ur ifuk ara lmatch, de toute façon, ad nuɣal ɣur-s, ad yili akkagi tura yetteddu ad ifak, c'est une question de secondes, atan akka ttwaliɣ dihina, atan dqiqa tis 94, donc yetteddu lmatch ad ifak, akkagi rebɛa yiswiyen, ifuk, donc terbeḥ l'USMA, rebɛa yiswiyen ɣer ulac, rebɛa yiswiyen, c'est un peu extraordinaire, ur nefhim ara acuɣef akkagi, rebɛa yiswiyen tewwi-ten-id merra deg uḥric amenzu, la première mi-temps, la deuxième mi-temps, l'USMA ur d-tewwi ara ula d iswi, donc Denis Lavagne ad yesɛu aɣbel deg wayakini, xas yerbeḥ, la deuxième mi-temps, asfunneg lferḥa n la victoire akkenni, puisque la deuxième mi-temps ur d-wwin ara ula d iswi nniḍen. Voilà, ad nuɣal takuyt, mbeɛd ad nwali classement, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam, deg yiḍ akini ad d-nawi en direct, wa ad d-nawi, ad nuɣal akkit ɣef wayen d-iḍerrun sya u sya. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.